Bia kä mal kä Nath Vision TV, gua̱th in lɔ kɔn lär kɔn lɔ kɔn ka liŋ thin tëë kä mi go̱o̱r ɔ bɛ lar yɛ kɛ wut in cia thul di nɛn, mi tëë kɛ luɔt bɔrɛ ni. Wut ɛmɛ ca ji̱ yɛn, guamɛ ca ji̱ yɛn kɛ date 4 kä Juba. Ɛnɔnɔ. Reason yɛn jɛ go̱o̱r dee kɔ lar kɔn. Ɛnɔnɔ. Mi ji̱ ram new kɛn channel mɛni go̱o̱r ɔ bi subscribe kɛ nhiam kiɛ bi jɛ mat kɛn iti kɔ̱kiɛn kɛɛl. Ɛnɔnɔ. Kɔ go̱o̱r ɔ bi jɛ share alɔŋ kɛn iti kɔ̱kiɛn kɛɛl. Ɛnɔnɔ. Ɛn dämandun la yɛ lɛr das news ni kä Nath Vision TV, ɛn dämandun cäŋ Kuɔth. Bia te mal. Go̱o̱r ɔ bä yɛ lar min tuɔɔk. Wut ɛmɛ, ram mi ci yio̱w jak kä South Sudan, kuɛ kɛ lɛ jak kä Ethiopia. Ɛnɔnɔ. Ala jɛn cɛ nyuman cɛ jak kä yio̱w to almost 700 dollar. Ala kä Ethiopian bikɛ ben lakin thok kuɔr ti wi̱c. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ kä cɛ nyuman jɔɔcɛ top politician kä South Sudan mi ŋäc kɔn, kɛ ram ŋäc kɔn wun mi cɔal Dɛm Buɔ̱m Bidit. Kä jɛn ɛ wut cɛ yɔl. Ɛnɔnɔ. Ŋäc kɔn ɛ wut ɛmɛnɛ, top politician mi di̱i̱t, kä jɛn bä raan in a security. Ɛnɔnɔ. Mi jɔɔc raan kum mi ŋa̱ckɛ. Ɛnɔnɔ. Dee jɔɔc ni ɣöö yio̱w ti mi cakɛ jak. Cɛ dee jɔɔc dɔ̱ŋ jak ni kɛ kui̱ ko̱o̱k dɔ̱ŋ dee gat kɛ dee ka sɛp. Dɔ̱ŋ dee wee jak kɛ kui̱ ko̱o̱k dɔ̱ŋ ba politic ba jɛ bi use kä kɛ. Nɛmɛ ɛ kɛl mi jɔɔc ɛ lɛ kum lɛ la jak kuɛn ɛnɔnɔ. Mi dɔ̱ŋ dee jɔɔc ɣöö dee a gar mɛ lɔ käp kɛ jɛ kä Jubɛ kä ɣöö ci yio̱w ti cop yio̱w ti cikɛ ka̱c raar kä Jubɛ, kä cikɛ wä kä Ethiopia ka ka̱n ram cikɛ wä thi̱n jɛ na ka̱n ram mɛ. Nɛmɛ ɛ jɛ no̱o̱ŋ ba gar ram ba jɛ yen kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö cɛ yio̱w cɛ kɛ jak kä cɛ nyuman ni Dɛm Buɔ̱m Bidit. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ, cɛ gar mɛ cɛ no̱o̱ŋ ɣöö ca yɛn kä Jubɛ, security ci kɛn yɛn. Ɛnɔnɔ. Ŋotdɛ kɛn kɔn information ni tin tuɔɔk kä jɛ wä mi kɛn kɔn kɛn ŋa̱c ko pɔl puɔ̱nydɛ kɛn ɣöö di kɛn kɔn ŋa̱c ko kɔn ran ŋäc ɛ ca nɛn, kɔn tin kɔn kɛ tɛr kɛ ja̱a̱ŋ. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk in go̱o̱r bä bi la̱r yɛ ɛn ɣöö ca wun mi cɔal Dɛm Buɔ̱m Bidit ca jɛ kä yio̱w, ɛ däman thudɛ, ɛnɔnɔ. Te ca däman thudɛ ca jɛ kɛp kä Jubɛ ca jɛ yɛn, ɛnɔnɔ. Ko cɛ yio̱w ti ci pek yio̱w ni tɔnɔ, cɛ kɛ jak kä cɛ nyuman. Nɛmɛ jɛn ɛn tuɔɔk mi go̱o̱r a bia bi liŋ kiɛ bia rɔ pal piny kɛ liŋdɛ. Ɛnɔnɔ kä cu jɛ pär wec ɛn ɣöö bi subscribe mi ji̱ ram mi new kɛn channel mɛnɛ. Ɛnɔnɔ go̱o̱r bi rial kä bi kiɛ bi wä guɔ̱ɔ̱r ɛnɔnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn go̱o̱r dee lar kɔn ɛ min ci tuɔɔk walɛ ni kam Bahr el Ghazal, kä min cuali tëëkɛ nɛy ti ca kɛp ti jɔɔc ɛ ɣöö cikɛ dɛy mecni ci kɛn kɛ cɔn ɛnɔnɔ, but pa̱ny nath ka̱n kɛ kɛp, ca kɛp ni bɛ̈ɛ̈kni tin jɔɔc ɛ dɛy mecni thi̱n, but dɛy mecni ka̱n ji̱kiɛn tin kuɔk kɛ lɛ wee läth kɛ ji̱ thɔrbiɛli, ka̱n kɛ jek ɛnɔnɔ. Dämɛ ɛ mi ci rɔɔdɛ la̱t, bä yɛ nuɔ̱ŋ full detail kɛ wath ɔ ben ɛnɛ. Ɛn cu jɛ pär wec in wä bi subscribe. Bia te mal, thank you.